Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo ning tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Intensyon, para king kapagnasan nang kekatamung Santo Papa, i Papa Francisco. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning kakamal-kamalan a Birhen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Intensyon para king kapayapan na ning mabilug a yatu, lalung-lalu na ing kekatang bansang Pilipinas. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Katlung misteryo ning tula, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu. Intensyon, para karing kapayapan da ring kayanakan, lalung-lalu na retang kayanakan keni Betis. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kapat a misteryo ning tula, ing pangadaun nang Jesus king templo. Intention para karing kapaldanan ding anggang masakit. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kalmang misteryo ning tula, ing pangayakit ning Niño Jesus king templo. Intensyon, para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen kang kalinis-linisan yang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kang kalinis-linisan yang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kang kalinis-linisan yang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikaming pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawa ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan ne kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at laing ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Pasalamat. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu karing king panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia: Irene Cruz, Elena Castro, JR and Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Rodolfo Cuenco, Vicel Borlongan, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisalin, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Aurora, Froilan, Mary Jane, Yuan, Zach, Fritz, Ross, Tina, Donna, Migo, Mia, Roland Dizon, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Eddie and Adang Buko, David family, Eliezer, Edmond and Erickson Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Brian Datu, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Cynthia and Diosdado Masangkay, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Sherry, Michael, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Duch, Santiago, Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Joey and Nereo Tantenco, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Richard, Paolo, Gia and Rick Rick Giao, Jane Caburata, Romana Ocampo, Jason J De Mesa, Ernesto Dabu, JJ and Charmaine Between, Mark, Jeannie and Sky Between, Roy and Remy Between, Kayanan family, Joven Nalus, Camille De Leon, Bong Cebreros, Bronzon, Faye Manalansan, employees of GFI Gas, Adolfo Garcia, John Paul Santiago, Romeo Clan, Santiago family, Sel Gosioco, Allen Rowena Mercado, Edward and Bel Gosioco, Emily and Bong Sikat, Winston and Jenna, Midel and Whaley, Ashley, Macy, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Irish Mercene, James San Antonio. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Consen Bless Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Pay and Kier Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Hinco, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irelan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Lil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emmy Lou and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and Junsen Paul Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecile Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Jose Marie David, Crystal Jane Sazon, Ed Christopher David, Betty Ong, Mary and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, John Alfred, Alfredo Jr., April Kayanan, Randolph Latero, Con and Nelson Parbo Jr., Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Celedonia and Visel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Rosie Yumul, Mark Henner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Rotores Jr., Aaron Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Aldrin Kayanan, Arnold, John Wilfred and Yvette Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael and Nancy Tambalo, Francis Joy Ocampo, Bernard Sibug, Chriselle Pangilina, Rowena Uy, Jenny Montoya, Berilio David, Reggie Calma, Randy Kayanan, Jason Reyes, Ariel and Tess Morales, Paz Dabu, Emmanuel Santiago, Lazaro Santiago, Eliza and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Edwin and Maricar Santiago, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Christian and Caislin Gozum, Ramir and Claire Rembulat, Joseph Santiago, Roslyn May Between, Merly Manlutak, Nova, Nicole, Niel, Nisha, Holan, Renz, Joanna, Angelita, Maria Caridad de Dios, Rolando, Roel, and Karen de la Cruz, Nemesio Manilay Jr., Emil Pagku, Crisette and Iver Ocampo, Olga Sanchez, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun, MJ, Manlulu family, pamilya ng Apong Ading, Nel, Patrick, Muñoz, Clang, and Earl Mendoza, Christine Sanderson, Enkes and Karina Tayag, Emily Vitug, Elmira Aguilar, Cristel Bene Lapus. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esther Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kit Villa, Orit Ofstain, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedita Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus Enyo Litayag, Joseph Ferrer, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Dairit, Marcelina Layug, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Fermin Manansala, Jenalyn Bibera, Rilian Semblano, Romeo Jordan Alonzo, Dionisio Cuenco, Annalisa Liangco, Marcelino Lagman, Lilia Caneco, Crisel Ayala, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Clarita Gozum, Epifanio Liangco, Melchor Jaime, John John David, Joey and Nereo Tantenco, Marcelino Lagman, Ricky Lusung, Fernando David, Jesus Kayanan, Flora Tambalo, Jesus Kayanan, Ariel Flores, Danes Imbok, Eduarda Buco, Salud Calma, Froilan Domingo, Jean Tiamzon, Edelwina Roque, Rosita Romero, Russell Dizon, Efren, Ines Lopez, Rolly Felipe, Justin Francisco, Jay Soriano, Patricia Ann Bautista, Carol Joy Bautista, Florencia Rivera, Catalina David, Romeo Manabat, Clarissa Marie David, Nerissa Reyes, Clarissa David, Dr. Lance Garcia, Wilma Conanan, Ferdinand de Dios, Tolentino Santos, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Cesar and Elena Guanlao, Seth Tapawan, Marfred, Lilibet, Marius Jordan, Jericho Miguel and Lian Garcia, Aiden Borlongan, Jaime Parico, Eufronio Ocampo, Concepcion Shoni Pineda, Annette Laquindanum, Nancy Chan, Veronica Manalang, Muñoz family, Beng Leonardo, Nora Manlulu, Tess Soriano, Jennifer Romero, Conchita Mariano, Juana Consulta, Mario Gatus, Andy Gatus, Bensi David, Clarissa David, Benjamin Liam Sikat, Chris and May David. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Aleo, Adela, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marilyn, Atanasia, Marilyn, Roel, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenia, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso, Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfreda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rapi, Randy, Raquel, Conrado, Feliciano, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Perla, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Abelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Ernesto, Alfonso, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Esperanza, Adoracion, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Fulgencio, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Jesse, Ronnie, Hambilina, Among Popong, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Domingo, Berta, Marivic, Soilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Augusto, Baby, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Simeon, Maria, Pining, Angelina, Marisa, Nena, Coronel, Arsenio, Ignacio, Pasencia, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Escolastica, Maximo, Raymunda, Michael, Daniel, Pablo, Daniel, Pablo, Noel, Perla, Leonardo, Senior, Milagros, Raul, Teresita, Cristina, Rosario, Diosdado, Edsel, Noel, Marilyn, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria, Violeta, Agata, Abnel, Angelo, Adorb, Zenaida, Brigida, Benjamin, Paul, John, Jose, Eneroso, Melencio, Eduardo, Milagros, Ben, Rosalina, Renz, Raul, Pedro, Paula, Rico, Victoriano, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Abel Senior and Junior, Rosita, Alfredo Senior, Adelaida, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto. Federico, Parico, Felicidad, Juanito, Elizabeth, Remedios, Lydia, Biring, Restituto, Renato de Mesa, Epifanio, Sanchez, Martin, Ocampo, Norman, Rading, Juanita, Inco, Segundina, Norma, Reynaldo, Garcia, Meliton, Gloria, Francisco, Jackie Lou, Willie, Felipa, Epifanio, Atelano, Bienvenido, Celedonio, Ernesto, Emmanuel, Concepcion, Dionisio, Joel, Melencio, Marciano, Mark, Epifanio, Sanchez, Roberto, Alex, Fred Senior, Maria, Catino, Marcelina, Armando, Mike, George, Josephine, Enriqueta, Leonor, Justino, Chopilo, Roman, Jovita, Frida, Julia, Clara, Bartolome Senior, Vicente and Nicolasa Navarro, Lidinila, Elena, Francisca and Feliciano, Jose, Salvadora, Epifanio, Sanchez, Clemente Junior, Jacinto Junior, Angel Senior, Dino, Aster, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Bioli, Milagros, Carmen, Jose, Joey, Jessica, Andy, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Federico, Zenaida, Noel, Gina, Eduardo, Anasco, Ruth, Maria, Pedro, Ernesto, Tomas, Aniceta, Maria, Arcadio, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, kakulangan king Dios at king metung at metung, anya aduan ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, nasa mu keng maging malaya, ibuklat mu ring angganan ding pusu mi't kaisipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ibuklat mu ring mata mi karing mapagkumbaba at kalulu, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, ipaintulut mung akit ming kayabe mu ing sablang mayap a atyu karing tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, mananu na sanang ing upaya ning kekang mapanabeng lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabmu mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Tinipa ya king biga ing Ginu at migsalita ya kang Moises. Dekayanan na la ketang upayang binye na kang Moises ding 70 makatua. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. Ating aduang makatua a menatili king kampu, ila ri Edad at Medad. Kabilang da la ring 70 pamuntuk a mepili, dapot e la mekiabe karela. Makanyan man, midakayanan lang upaya, at ila man memagsalita lang anting propeta. Ating metung a kayanakan a lalaki a pupulaing linapit kang Moises, ngana, "I Edad pu at i Medad, magsalita lang anting propeta king kampu." Dapot nganang Moises, "Pigaganakan mu ing mabawas ku dangalan? Nung malyari mu sana ding sablang Israelita, midakayanan lang upaya ban magsalita lang anting propeta." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu. Kabiasnan ing babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Karapat-dapat gumalang mitmung takut king Ginu. sukat manatili iti kapilanman. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Keting utus mu, mabibiasa yang talasuyu mu. Mayap ya ing kakamtan king pamamintu ku. Ninu mo ing makibalu king sabla nang pamagkulang ning tau? Inya karing kamalian a e ku balu, patawaran mu ku. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Iligtas me ining kekang talasuyu king kasalanan ning kapalaluan. E me paburen magari iti kanaku. Kanita maging lubus kung alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ikayung mibandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiakan ing kalunus-lunus a malapit nang dugpa kekayu. Ing pibandian yu, mangarunut na, at ing imalan yu, ngitngat da nang ipas. Kalawangnan na ing kekong gintu at pilak, at iting kalawang yang munye patutu laban kekayu. Yan ing manampus anting api king kekong laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing daratang a aldo. Gugulisak laban kekayu ing upa a pigkait yu karing taung megobra king kekong gabun. Susukdul king banua ing saingsing da ring talagapagobrang linipit yu, miraras karing panandam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu, kalupa da ring animal a sisesen da para katatan. Inatulan ya't pepapate ring taung alang kasalanan, at ila e ra ko lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalwal demonyu king lagyu mu. Binawal mi ya uling e taya kayabe." "E ye babawalan," nganang Jesus, "uling ninuman ing darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninuman e laban kekatamu, para kekatamu ya. Tandanan yu ini, ing ninuman munye kekayu metung a basung danum, uling alagad na kayung Kristu, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap pa ing itali ya gilingan a batu king batal na at iyugse ya king dayat malat. At nung ing gamat mu yang panibatan na ning paminggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pang metung ka gamat miras banua, kesa king adua ka gamat miyugse king impyernu, king api e mamatda. At nung ing bitis mu ing panibatan na ning paminggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka bitis miras banua, kesa king adua ka bitis miyugse king impyernu. At nung ing mata mu yang panibatan na ning paminggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap pang metung ka matang lungub king kayarian ning Dios, kesa king adua ka matang miyugse king impyernu. Karin ding karelang ulad e la mamamate, at ing api e matatda." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan, ay, mayap a gatpanapun pu. Matudtud ku pa pu. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyo tamu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 9, verses 38 to 48. Simple ya mu pu. Minsan deng apostol ning Ginu, milay la kaya susumbung la. Susumbung la. "Maestro," ngara, "atin keng ikit, manulu ya king lagyu mu. Binawal mi ya, uling e taya kayabe." E taya kayabe. Buri deng itabi, buri deng ibawal, uli mung e de kayabe. Balamu, anak lang mangalati ne. Be, ikami mu e kakayabe. Be. Balamu, Pinoy. Lalung-lalu na pu, malapit na naman ing eleksyon kanyan. Ikami mung duta e, ikami mung ating karapatan manakitan, be, ikayu li kayu. Kekayu no ring face shield, kekami la ring mangasake na mangasanting. Makanyan pu, ugaling Pilipino, ugaling anak. E, ikami mu deng mako e, ne? Ikami mung sira buntuk, e ko makiabe, e na ko minasenso, martial law ka pa, e na ko sinulung. Ikami mung mapanako, e ko makiabe. Makanyan pu, ugaling anak malati, ugaling Pinoy. Nang pakibat na ning Ginu kareni ngana? Mumuna ngana ning Ginu, e yu babawalan istung darapat yang mayap, kayabe taya. Anya pung anak-anak kung pari, balaku akung mayap. Balaku aku mung malugud king Santa Iglesia. So maralas pu, susulatanan ke Apung Setu, tuturuanan ke, pangamanuan ke, o ba't e makanyan gawan mu ka, o ba't e makanyan, o ba't makanyan ka, o ba't makanyan ka. Mipasawa ya pu siguru ing matua kanaku. Minsan ngana, Among Rao ngana, tandanan mu, e mu solu ing katutuan. E me solu ing katutuan. Aliwa mu ika ing mayap. Aliwa mu ika ing malugud king Santa Iglesia. Yaku man ngana, malugud ku king kekatamung pisamban. Aliwa mu ika. Bali pu, balamu, inatyanan na kung danum marimlang Apung Setu kanita. Kanita ku pa mibuklat mata. Itamu ngan atin tang katutuan keng sarili tamu. Itamu ngan atin tang kayapan keng sarili tamu. Mupin, mialiwa paralan, mialiwa panahun, mialiwa style. Kailangan mung respetuan ya ing metung at metung. E ye babawalan, e ye pupuera, e ye aliwa kekatamu. Neng kai makanyan e, kai sarili mu nung anak, balamu aliwa ya, agad meng panabi, ali pu. Mapalyaring aliwa ya tono, kailangan mu ing respetuan me at tanggapan me. Amen? Amen. Kadua nang pakibat ning Ginu ngana, anggang mamie kayu mung metung basung danum, atin nang ablas ibat banua, ginawa na kong kayapan. Makanyan mu, metung basung danum, balamu linawak ne ning Ginu ing ganaka. Ninu mu kekatamu ing e pwedeng mamie metung basung danum? Anggang pekakalulu ya, atin yang aduang metung basung danum king taung mawang inuman, king taung mangailangan. Buri sabian ini, sabian na ning Ginu, itamu ngan, agyu tamung gawang mayap, itamu ngan. Aliwa mu reng makwalta, aliwa mu reng kalulu, itamu ngan atin gagawan. Minsan pu, pepayaus na ku ning metung barangay, susumbung la. Amu ngana, nanu pung pwede tang gawan? Talamak na ing sabung keni kekatamu. At na na ke karakal balung miasawang mikawani, uli na ning sabung, a na karakal mikautang, uli na ning sabung, a na karakal kayanakan mesira bie, uli na ning sabung, a na karakal manako, uli na ning sabung, a na karakal mikautang, uli, atin pang mikasakit, uli na ning sabung, mika-COVID, miyawa-yawa, uli na ning sabung, migpakamate, uli na ning sabung. Nanu pung agawa tamu? Mekibat la ring mapilan, sabian da kekami ring manungkulan namu, atyu ne yan, ala ta nang akarapat. Masikan ya ing kalaban, maupaya ya, e taya pwedeng taginan. Ala ta nang agawa, tanggapan ta na mu. Ay, e yu ku abe ken, ay, masakit na. Ha? Manungkulan ka, ita ing sabian mu? Ala keng pwedeng gawan, masikan ya ing mayupaya ing papalakad. Ay, e yu ke abe kanyan, keni na kami mu, tanggapan ta na. Ala kong agyung gawan. Ngana ning Ginu, anggang metung yang basung danum. Hinamun ko pu. Ngaku, te ko papirma karing memaryu. Nung ikayu ngan memaryu, pumirma kayu, anti kayung mamambag metung basung danum, istung e mekiramdam ing barangay captain yu, e ku balu nanu. Nung ikayu ngan tau memaryu keta, pumirma kayu. Sabian yu, tutul ko kanini, e ye buri ini, ilako ye ini. Atin tang pwedeng gawan. Pwede tang manalakaran. Pwede tang... Again, very Pinoy pu itang, ala ta nang akarapat, tanggapan ta na mu. Siguru sagapa na kata ning Ginu. Nuko ngana, anggang metung yang basung danum, agyu yeng idaun. Nanu pwede? Di potang akakit yu sasabung, litratuan yu la, atin kong ebidensya, misikit-sikit la, anggang keng COVID, aparakap yu la. Nung akakit yung sasabung e ka pakamaskara, sumbung yu keng pulis, bang kanita dakpan da la. E de pinapsa reng sabung, pero atsu la karin la maskara, dakpan da la kontra COVID. Atin tang agawa. Nung ikayu ngan babai, talakad ko minsan aldo karin, sabatan ye ita. Pero e yu sabian ala tang agawa, ala tang ayambag. Anggang metung mung basung danum, atin tang pwedeng idaun. Amen? Amen. Katlu, ngana ning Ginu, istung ing bitis mu yang makarawak keta, pututan me. Istung ing gamat mu, pututan me. E baling lub ka banuang metung bitis, metung gamat. Nung ita pin ing sasabian na ning Ginu, mangaputut ta ngan. Baka ring miras banua, metung yang gamat, ala yang katawan. Baka kile nya mu, ala yang mata. O baka sapatos nya mu, ala yang katawan. So, ini nga manuan na ning Ginu, pututan me. Banggit ku pu nandin, eleksyon na naman. Mapitnatan na naman kanyan. Deng para kang kai, keni la, karing kayu, ikayung kai. Ing partidu yang makapitna kekatamu. Makalunus tamu itang Pilipinu. E ta minasensu. E ta minasensu. Manibat pa kanita, makanyan na ing problema. Anggaman ngeni. Ay, makalunus la pu ring anak tamu. Ay, anak yu. Ala palang anak. Makalunus la. Yan na naman. Ay, yan na naman. Balu pu nanu makasira kekatamu? Ing e ta misasanmetung. Bisa la ngan tagal. Lamaran la ngan. Ala kang apili karin ing tatagal. Bisa la ngan papil. Bisa la ngan manako. Nya tatagal la. Ini pu ing talaga makasira kekatamu. Ing pride tamu yang makasira. Ing pamisagsagan tamu yang makasira. Ing e ta misasanmetung, ing makasarili tamu, ing kanya-kanya ing paralan tamu. Ita pu ing makasira kekatamu. Deta ilang pututan yu, aliwa ing metung at metung. Aliwa rin ing para kai, reng para kai ilang pututan, aliwa rin. Itang ketasan tamu yang pututan yu. Itang pride tamu yang pututan yu. Itang makasarili yung paralan yang pututan yu. Itang makitid yung panlalawe yang pututan yu. Ban kanita, e mu metung, e mu metung partidu, itamu ngan miras banua. Amen. Amen. Nandin pu, megmisa ku mete king Holy Mary Angeles. Kalot ku na pung e pupunta karin. Manibatan yang miras ku Betis, e ku pa minta karin. Dati-dati pu, yang atyu ku Marisol, basta't November 1, pupunta ku pu karin, bibindisyunan ku reng kapatad a pari, makaburol karin. So, metung yang kakaluguran, mete i mana, inabayanan ku la, libing da i mana. Mangagala pa pu, magagulgul la pa ketang kutkutan na, meko na ku, uling oras na. So, yaku dili miglakad ku pu. Kabang lalakad ku, atin kung akasalubung metung sepulturero. "Among, good morning, kumusta na?" Ke balu. Kaybat mapilan-pilan, atin na naman na, "Among, kumusta? Hello, good morning, kumusta pu? Ingat pu." Abira-bira, atin na naman anak, linapit kanaku, "Among, siklaud ke pu, siklaud ke pu." Balu da ku ring tau reni. Pero sinake ku pu king saken ku, at na ku tula, at na ku kasaya. Uling dening simpling tau ngeni, e da inisip na aliwa ku karela. Inisip da, kayabe da ku. Among, among. At mekapasno pu kanaku, kanaku pu kasuelu. So, anggang mapagal ku, anggang mapali, aili-aili kung minuli keti. Uling dening simpling tau ngeni, e da inisip na kalaban da ku. E da inisip na aliwa ku. Inisip da, kayabe da ku. Maniwala ku, itamu ngan pu, panintunan taya ita e. Panintunan taya ita. Buri tamung kayabe ta ngan. At iti pu ing gamat na ning Apung Ginu. Alub na la ning Ginu ing kayabe ta ngan. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, iyabe mu ke ngan king kekang kayarian. Itamu ngan pu, Ginu, iyabe mu ke ngan king kekang kayarian. Para king Santa Iglesiang pakamalan tamu, ban iyatad na ing kapatawaran at lugud karing sabla, matula nang tanggapan at lingapan, dinan sigla king mamunang upaya ning Espiritu Santo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu ke ngan king kekang kayarian. Para karing manimuna king politika, pinansya at ekonomiya, ban parehu rang pagmasabalan ding mabandit kalulu at bustan dang ding sablang tau at bansa mikamatampalang dake king pibandian na niting yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu ke ngan king kekang kayarian. Para karing taung mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, para karing propetang kakasyan ning Espiritu, ban paganaka kekatamu king panaun o alwal naman ning panaun nung nanu ing tune maulaga king mata ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu ke ngan king kekang kayarian. Para karing gagawang batas, ban ning Espiritu tairan na lang gawang mangayap a batas a alang kikilingan, para karing mumugit king katuliran at katimawan, ban ding tau makibat la king karelang pamagsikap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, yabe mu ke ngan king kekang kayarian. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i JC ampo i Loren Liwanag, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Ray Arcilia, Lulu Kaoleng, Lian Margaret Miranda, Sara Vanessa Laksamana, Aurelio Laksamana, Anita Bakay, Juliana Dare, Jackie Lou Ocampo, Carl Justin at Giancarlo Mendoza, Kate Iris Kayanan, Prince Adriel Garcia, Lawrence Angel Gozum, Jania Lois David, Aurelio Bong David, Auring Cervantes, Shiana Lucille Pinlac. At para pu karing intensyon da ri Joy Malang, Chloe Jen Tubig, Baby Co, Zenny at Marilu Co, Elmira Aguilar, Attorney Angela Abrea, Mathel Garcia, at para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Beth Ethan, at Ezek Sazon. At para pu karing kaladua ra ri Apung Lilia Uy, Pasing Tanhueco, Generosa at Emmanuel Turla, Domingo at Epifania Carlos, Nolasco Mendoza, Belarmino Ramirez, Priscilla Aguilar, Ramon Ricafort Jr., Nelson Parbo Sr., Edgardo Gabriel Arcilla, Benjamin David, Eduardo Anasco, Tomas, Aniceta, Maria, Arcadio, Faustino, Maria, Maxima, Hipolito, Braulia, Mamerto, Julian, Fidela, Anastasio, Andres, Catalina, Andres, Herman, ampo i Marcela, at para pu karing kakaluguran tamung EMDC, para karing familia tamu, ring anak tamu, lalung-lalu na pu ring kakaluguran kakilalang masakit pauli na ning COVID, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, pisasanmetungan mu ke ngan ikeng anak mu. Manasang detang lalakwan mi, detang pupuera mi, akit ming makananu mung yabe ngan lalam ning kekang grasya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi, at gawan mung pagmulan na ning kanwanan para kekami, king lagyu nang Jesus, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit mi at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dakal na naman pung kapabaluan, mumunan dili, pagmasusyan taya pu ing kafiesta nang San Lorenzo Ruiz, patron da pu ring kekatamung katekista, keng September 28, Martis pu. Kasalukuyan magnovena ta pu angga king Martis para kang San Lorenzo Ruiz. Kaybat kafiesta na pung San Cleofe, ini pung kening bandang wanan ku, yang pagmasusyan tamung kafiestan ngeni. Kaybat ing San Miguel, magmasusyan naman pung Triduum, keng September 26 anggang 29, Miyerkules pu. Kaybat keng ngening daratang a Oktubre, agkatan da ko pu aldo-aldo magrosaryu tamu, uling bulan ne pu ning rosaryung Oktubre, balang alas bayu misa pu ing 5:30 ning gatpanapun, aldo-aldo ing misa tamu 5:30 ning gatpanapun. Ngeni pung Oktubre, ampo angga pu keng novena karing mete. Pasalamatan da ko pu keng kolekta last Sunday, mitas ya pung bagya, miras tamu pung 20,320. Mibilangan pu keng aldo-aldo gastusan na ning kekatamung PPC rening kolekta. Kaybat keng September 28, Martis pu, ngening Martis, agkatan da ko pu. Datang i Father Robert Reyes, the running priest, anting kapagmasusyan king 500 years na pangakatoliko tamu. At king kapagmasusyan a iti, alas 4 pu, kayabe nang Father Robert, mananaman ke pung limang tanaman, limang betis, ampong limang mahogany. Itanam la pu king Gawad Kalinga, king Villa Santiago, keni pung boundary na ning Kabetikan, kaybat king sementeryo, ampo pu keti king parokya. Agkatan ko pu reng kayanakan, kareng lugar a reni, ilang mamahala, magsadya, mangulkul para king tanam ming Father Robert Reyes keng 28. Kaybat na pu nita, alas 4 ita, alas 5:30, magmisa ke pu keti. Manimuna i Father Robert, kayabe ku mu pu. Kaybat na ning misa, anting gewa nang Magellan, tinam ne ing krus keng Cebu, i Father Robert Reyes mu naman pu, pepagawa ya pung krus kang Kong Willie, itanam ne keti king pisamban tamu. Kaybat na pu nita, maglakad ya, balak na pung tanam 500 a krus, 500 a tanaman, karing balen pupunta nang Father Robert Reyes. Keti ya pu megumpisa. Uling metung tamu karing mumunang diling Kristianung pisamban. Kaybat na pu keti, maglakad ya kaybat misa, so mga alas 6 ita, alas 7, maglakad ya papunta Malolos. Deta pung bisang tuki maglakad. Deta pang agyudang maglakad angga Malolos. Tang Kadyo. Tuki ka kanita ne, Tang Kadyo. Okay. Maglakad tamu pu angga Malolos. Tukyan taya. Yaku sabian ku na. Angga kaya minalintuk yan kaybat salikut na ku. Ali pu, ali pu. Nung angga tanu karin miras, tukyan taya pu i Father Robert. Kaybat karas na Malolos, magmisa karin, itanam ne ing kaduang krus karin. Kaybat pu, ngening Lunes, ining Lunes daratang, ini pung mural tamu, nung apansin ye ining kening pader gagawan da keni, pinturan da ne pu. Kultura, ugali, kaugalian Betis, pan kanita metung yang maragul a painting pu, ing arapan tamu na ing magsimbang bengi ta karin. Umpisan da ne pu ngening Lunes. Di Kong Willie, di Ramcos, Nulud, ampo mapilan pung artist. Manaus ke pu, managkat kami. Detang biasang magpinta kekayu. Detang biasang mag-drawing. Makiabe ta pu. E ya pu obrang metung mung tau ini. Obra ya pung Betis. So, basta't makaintindi kayu mamintura, makaintindi kayu mag-drawing, makiabe ko pu kekami keng Lunes, kaybat na pu ning misang 5:30. Kaybat pu, pasalamat tamu kang Brother Mok at ding kayang dakal a volunteers, meging masalese pu ing pamagbakuna anyang milabas a Miyerkules. Ini pu ing tauli. Metung na ne naman grasyang milagro. Uling pung malapit na ing Pasku, pila nang pangisnawa, Pasku na naman kanyan, pepaayus mi no pu rening speaker keni king tennis court. Ban kanita, e no magkasakit i Brother Mok, pialsa-alsa da la, connect da la pe. So, Permanente no pu reng sound system ngeni keni. Pero uling mamako i Kong Miko, ing memahala keni, kabaryu taya pu i Kong Miko, mamako ya. So, pepa-rush mi la pu. Ating sistema, menutang kami mu pu. Bayaran mi ne next week, ing balansi pu, 80,000 ing balansi. Ini pu ing masanting balita. Atin pung metung anghel nandin, e no man balu, e ku man balu, kanya dintang, memie yang 50,000 cheque pu. E no man balu. Sabi ku kaya, ustung-ustung aku, pamayad mi ya ketang sound system keta kilwal. So, panalangin taya pu ing anghel a iti, na sana dakal la pa reng kalupa na. Dakal pung salamat kaya. Kaybat pu detang sinalinang lugar keni king columbary, makasadya no pu retang name plates da ring kekayung miangubie, ikanami no pu kanyan, idikit mi la, pati itang certificate yu, ready ne pu, pakikua ya pu king opisina. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Salamat pung dakal-dakal kekayu. Purian taya ing Ginung Dios. Salamat pu. Talakad ta ngan pu para king tauling panalangin. Anting kapasalamatan king Dios, king Indu tamu, king pamantabe na kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing tauling announcement. Sinawa na ku pu keni, pero sana pu makiramdam kayu. Tutu ya pa pu ing COVID. Atin pa rin COVID. Darakal la pu reng miyayawa, fami-familia, darakal la ring meteng bibindisyunan ku aldo-aldo pu. Bukas mu, Domingo, ala dapat mete. Atlu la pu reng bindisyunan kung mete. Lunes, atin na naman, Martes, Miyerkules. Tutu pu ing COVID. So sana pu, makisabing mayap. E ko lulwal alang face mask. Mag-face mask kayu. Anggang atyu kayu mu pu keng paligid yung bale, e pu kakalin mag-face mask. Please pu, pakisabi pung mayap. Pakisabing mayap. Salamat pu. Ing assignment tamu, simple mu pu. Metung basung danum, yabut tamu king metung at metung a mangailangan kaniti. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Salamat pu karing mika imahen kang San Cleofe, ampo keni kang San Lorenzo Ruiz. Good evening pu.